aphan nangchethan ateng ke hala ta APHLC pusi kedun le. APHLC amat nangkedunlo, amat APHLC NGO abang lake BJP pina. Arlo arlo pen ke BJP atum alongsi kaita chingvai ver lapu bodi. Amatsi non ke alanglitum ako, netum anatthu ako, itum welcome to, itum APHLC anatthu. To non inut do-elang ilitum kachinghon ani, Aitina Timungpi, alangliphan ta ilitum manpeng kethe, itum kethenei, oho pen arju-ikpo la, Aitina Timungpi aphan. Niphai thomkep, porphai hini apor. Ilitum kachinghon angjir atum, Aitina Timungpi lapen Kalyani Tissopi kedamtang apor alanglitum APHLC Women Wing Dhansiri constituency alongsi alanglitum klemponbomlo ningkan hini kethom apharman. Lapen Hemprek kehang pu amen pen inut banghini atum kapamanghupon ason dolo, alanglitum sitame ilomso apor abang ke manghudundet lapu asonsi dolo. Sitame pini arni an abang ke chiklo jonthom phli hala NGO along chelang undet pen alanglitum mo pen sitame ningjeponlo. Haladak akam keklem abang NGO pen la Hemprek kehang pu rat along kapachethang alam kaningje abang ke, pu BJP mate non dobom CM Tuliram Ronghang along tangka kachortuk asai chot pusi alanglitum paklangponlo. Lasi alanglitum NGO along chiklo jonthom phli vet sitame arlo an sitame kelutdun chok pen, lapu ke Women Wing a General Secretary lo, arpu kedengdun Kalyani Tissopi akehaipi abang ke. Si alanglitum ke chini pamelo, lapen ahokpet alamsi pini rat aphan alanglitum jaiponlo. Je lake BJP atumsi lake keklem, lapen APHLC, ilitum regional political party atum kangtangpik ajoinesi BJP atum keklem thap asai. Lake alanglitum, hala ke-use aphan abang ke Peter Tisso lapen James Hanse alanglitum aphansi use ponlo. Labang ke, RSS Bongo Sena alanglitum kejapon a-party BJP atumsi partinglo halatum aphan. Lasi alanglitum chechini pamesi pini arni abang ke APHLC J I Kathar sir kejapon a-party henlo ahokpet lapen pete, ilitum Karbi Anglong akeduk kesung kejok un-e pu chini pamesi alanglitum hem chevangthulo pini arni abang ke. Inda aphi NGO pulote isi akam ajam son duduk. Si nelitum mathalo non along ke crisis apor pusi, eson soni akam doji mene pusi nelitum ke kedun. Bonsitame haladak dundet aphi, haladak dundet aphisi nelitum chini. Je labangso akam ke NGO pu just namesake chot. Akam ta ave, ajat ta ave. Haladak dun-et pensi nelitum ke chini je lake just alanglitum a-motive ke la ilitum kachinghon-ai sir J I Kathar a-votes kethakdunji aphan. Lapen anpar thangta kali. La chotlo. Lasi ilitum chini ke kosonlo. Ajat amei meeting le klem sita arni kangsam report le. Haladak. Lasi lason ke kalidet nangji ma pu. Lapen Hemprek alam alangtum ke ningje ra, ningje ra. Sitame Hemprek abang ke ahokpet ke ilitum a-J I sir si vanthekji. Alanglitum ke just alam chot. Monit aphan kepamanghu akamsi alanglitum keklem. Tangka poisa, aputhak ke kalangji bon athe akimi a-NGO jongsi menmen keseng pulote lapensi finance, keklangji, lapensi finance alanglitum longji. NGO pulote isi a-fund kedo sitame menmen a-fund ke nanglele. NGO pulote. Komatsi finance dunji lake CM sir si finance dunpo. Lasi isi, theta na meeting jongsi ilitum, non, ilitum kabarim, damjuilo tema, sitame non chevangthulo, sitame ilitum ta penang an meeting ke bipon, sitame ko-ansi finance damji ma, laso a-finance ko-ansi damji ma ilitum chini pame. Alanglitum ke penang an thedung thedung meeting si alanglitum bilo, sitame la an meeting ke thedung bilo pulote tangka penang an nangji. Te tangka lapensi vang ma labang ke ilitum ke chini pamelo. Lasi lake rat atum ke lu nangne, manghudun nangne, lake ahok lo je, hala ke just namesake chot, APHLC, NGO, APHLC ke non upcoming election aphan kethakdunji aphan. Doji, dolang. Lasi nelitum non pini an ke banghini vetlo. Lasi non kevangjilang ansose dohilang. Tangka kehung puke pudam me, athe alangli kipu ke neliphansi opportunist pusi nangpu. Seta opportunist pule alang methang pudam ete. Kedamtang ini, non festival kedamtang alam ke ulai nangkok jo. Kedamtang festival arui, neli men nanglitum ta theklonglo apot, a-list along doji, je neli men ta hadak dodun. Jongsi haladak jongsi dodunlo pulo tangte, dak pen council pen ke a-fund dolo. Kalima. Kalang ke di. Seta laso fund abang, laso fund ta longle. Laso in, arnisi hajira si 500. Sitame neli longledet pu aphan neli dak pudam kali. Sitame laso finance abang ke alangli abang. Kade kove atum haladak kedo atum an abang ke bang Mongve Rongpi alangli kehai vangpo, alangli tangka dampo, bang convener apot, amethang chipi reprep, amethang atum chipi reprep, le bang hala kam chiklem rep, halatum abang ke. Ako ili apharman sitame bilo. Sitame poisa abang ke nanglele, keledam ke alang pocket along. Sitame iliphan nangkechethan abang ke, nelitum ke nonsi chinilang, nonsi nanglitum ke amen akimi si pilang po, nelitum ke chininedetlo alangli keningje. Seta alangli nangkechethanver alam, sorry, 1986 pune pine, laso aningkan pensi alangli ke kechesong abangphu pusi pu. Alangli hoso aningkan jongsi kechesong abangphu pulote tangte laso aniyom, laso rules alangli chininedetji ma. Lasi ladak penta CM sir aphan ta neli kipu kangtung je corruption ta ladak pensi kecheng. Ladak ta penang an tangka ke kinilo. Lasi tangka aphuthak abang ke ahok lo, alanglitum kosonson kopi bine, meeting mai aphan ta alanglitum aphan tangka hangdampo, lapen klempo, lapu ta hailo mene. Sitame hala abang ke kelanglo, sitame labang ke ahok lo, je festival arui sitame alanglitum keklem ta laso. Abangphu ke la kinilo president secretary po. President secretary po. Lapen neli ladak NGO APHLC along kedun ahut, alanglitum la tangdet pen forum ta senglang. So forum keseng ahut sitame neli men haladak bidun. Finance committee pu along neli men bidun. Te finance committee along jongsi men bidun pulote tangka konat pensi vang ma, konat pensi dam ma labang ke chini ingtungduk. Sitame labang ke chini longledetlo. Lasi alangtum konat pen tong tangka vangne labang ke chini longledetlo. Lasi jongsi finance committee along jongsi amen jongsi nangbidun pulote laso ta chini kenangsot. NGO APHLC pu alanglitum ahin halapu tika na ta alanglitum PS sengdamlo lapen jitu center ta, center mane constituency ta sengdamlo pu alanglitum kipu. Halaso ta alanglitum ke kesengdam pu sitame alanglitum BJP amonit thos alanglitum kachesengdam. Haladak ta APHLC atum ke jitu alanglitum aphan ke meeting kedolong kali, areng si keso pu alanglitum ke. Jensamse Peter Tisso atum ke. Lake nelitum haladak laso arni konatsi dolo, nelitum ke mane ekdom chini pakka. Laso det pen ta ako alanglitum aphan ke nane jitu nala ekta gaon ke konam yang te. Hala tika na lo. Di, la alanglitum longni ne longthom ne alanglitum sengdamlo. Lapu na ta alanglitum sengdamlo. Bonsitame haladak sitame alanglitum aning kecheparongpi. Bonsita alanglitum mo pen alangli baideo ningjelo, konat pensi tangka ke finance lo ke alanglitum ke CMC finance lo alanglitum aphan ke CMC poisa pidunpo, laso la nelitum APHLC barim do. Alanglitum ke laso pensi, alanglitum ke claim ipo, pangtang ipo. Alanglitum ning mathalo. Tangka ke laso abarim APHLC si, mane non abarim Sar J I Kathar, alangli keklem kedam keme-ong aputhak si alanglitum monit thakdun phunpo, alangli along bang monit pavedetpo, abarim vanglo apot, alanglitum aphan kethakdun phunpo ponlapo. Laso apharman ta alanglitum ke, tangka ke alanglitum ke, CM along ke finance ke alanglitum ke finance etlo. Tangte nelitum ke lahai tangka ta nelitum ke chinidunde, nelitum ke arjudun ta longle. Lasi James Hanse Peter Tisso abangke nelitum haladak, jitu alanglitum keklem akam nelitum ning dokdedet. Alanglitum kopi pusi ning dokdedetlo pulangte alanglitum keklempo, mo pen ta neli ningjelo, alanglitum ke jitu, pini meeting dampo, tika tame nohok tame alanglitum meeting dampo, dam setangko, ha, CM along si report kele dam. Ante lake alangtum BJP lo, lasi nelitum chini peme, lake BJP atum do nangne. Lake Sir J I Kathar aphan, lapen rat aphan, kapamanghuji aphansi, alanglitum ke keklem. Apotsi itum ke do nangne lake itum ke cherui nangpo. Nelitum ke tangka aphan lok le ala haladak, NGO APHLC along ke nelitum ke kedam ta kali, lapen tangka ta nelitum changhe, tangka ta nelitum ke chodemand me. Nelitum ke ahok pelo labangke. Lasi James Hanse Peter Tisso abangke nelitum abarim nangchiruipo pu. Arjulong pensi alangtum ke loge loge ticket en-e alanglitum ke. Media abang jo. Lake, rat atum ta manghu nangne, lake sengtang APHLC inut banghini sitame alanglitum, lake manghu nangne, lake ahokpet, ticket ke-enji lapen rat aphan kelanaji, rat aphan kesung keboi kadokave pen, ekejapon ke ilitum kachinghon Sir J I Kathar henlo. Lake neli ahin pensi ekdom ningjedak lo lake. Neli Dhansiri aphrang ke, APHLC along neli, president lo, bonsitame ingdeng si nelitum ahokpet NGO APHLC along, ahokpet ahemprek kevanji ma pusi neli abang cheterek phit. Lasi nangko non chevang thulo.